Merci un d'Rapportrice fir dee wonnerbare Rapport an och de Virriedner. Et ass e Fakt, wéi de Roger Negri hei richteg gesot huet, datt dat Gesetz onëmgehbar ass. Et ass wichteg, an datt Rallongë musse gestëmmt ginn, ass net ëmmer previsibel, ganz besonnesch ebe mat deem Talus, dee sech als instabil erwisen huet, an dee muss ganz nei gemaach ginn. Et ass och Fakt, wéi de Gusty Graas richteg seet, datt 109 Milliounen Nostëmme keng Klengegkeet ass, besonnesch an Deeg wéi deem gëschtregen, deem heutegen an deem morgegen, wou mer iwwer Budgeten diskutéieren. 109 Milliounen, jo, Här Graas, ass keng Klengegkeet. Et freet mech och, datt den Här Graas hei drop hiweist, datt vill ze vill Patrimoine zerstéiert gëtt hei am Land. Och do ginn ech Iech ganz Recht an ech bedauern duerfir nach eng Kéier, datt DP net géint dee Projet gestëmmt huet d'lescht Woch, wou déi Ettelbrécker Gare ofgerappt gëtt. Déi Biisser Bréck, ëm déi et hei geet, dat ass schonn oft gesot ginn, ass fir d'Persounen a Wuerenzich an nërdlech an ëstlech Richtungen. Fakt ass, datt deen Ausbau, dee mer hei maachen, guer net néideg gewiescht wier, wann divers Bauteministeren sech un den ursprüngleche Plang gehalen hätten, d'Persounenzich ënner der Stad erduerchzeféieren. Jo, Dir gesitt, wourop ech eraus wëll. Da wier d'Biisser Bréck nämlech fir nëmme Güterzich duergaangen, esou wéi se elo ass, an de Gros vun deenen trotzdeem 334 Milliounen, déi hei engagéiert ginn, jo, et ass keng Klengegkeet, wier onnéideg gewiescht, well keen Enkpass opgetruede wier. An duerfir soen ech als ADR-Spriecher, datt déi 334 Milliounen, déi d'Majoritéit hei insgesamt engagéiert, mä ech wëll awer d'CSV do expressis verbis mat anbezéien, e gudden Deel kënnten ugerechent ginn op eng Exekutioun vun deem, wat mer Schuman-Plang nennen a City-Tunnel nennen, wat dee kascht hätt. Ouni vun deene 500 Milliounen, an ech si jo nach ëmmer iwwerzeegt, datt der 1.000 sinn, vun deenen ze schwätzen, déi den Tram wäert kaschten. Duerfir ass fir eis dëse Projet genau esou deier, wéi en onnéideg gewiescht wier, wann d'Majoritéit de Mutt gehat hätt, eng nohalteg Léisung wéi de City-Tunnel ze wielen. An duerfir enthale mir eis bei dësem Projet. Ech soen Iech Merci.